Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo akompaña husi Magnífiku Reitór UNITAL, Florindo Pereira, halo abertura orientasaun ba estudante foun Universidade Orientál Timor Lorosa'e, anu letivu 2023. Serimónia abertura orientasaun ba estudante foun UNITAL ne'e realiza iha salaun Universidade Orientál Timor Lorosa'e, UNITAL, kuarta-feira, loron 24 fulan Janeiru tinan ne'e. Magnífiku Reitór UNITAL Florindo Pereira dehan, kada tinan Universidade Orientál Timor Lorosa'e hala'o palestra ba estudante foun, tanba Universidade Orientál Timor Lorosa'e servisu hamutuk ho Universidade Citra Bangsa Kupang, NTT, Indonézia. Aleinde ne'e, Universidade Citra Bangsa prenxe mós matéria ida iha orientasaun estudante foun, anu akadémiku foun 2023. Tanba ita fó palestra, ita pertama ida-ne'e tanba ita servisu hamutuk ho Universidade Citra Bangsa Kupang, entaun sira mai prenxe mós matéria ida ba iha ita-nia orientasaun ida-ne'e. Ne'ebé iha relasaun ho saúde nian, entaun konvida ita-nia ministru saúde atu mai hato'o joven sira, atu komesa halo atividade eskola tinan. Tanba ne'e mak ami konvida Indonézia nian, depois ami iha programa nurse nian, estudantes saúde nian, programa nurse bele. Estudante foun ne'ebé tuir orientasaun ba anu akadémiku 2023, hamutuk 1200, maibé ne'e ba etapa primeiru. Sei iha etapa tuirmai tanba Universidade Orientál Timor Lorosa'e koko iha etapa rua ka tolu. Reportajen Celestina Falo, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.